Voilà, alors on continue avec le petit Rocket, hein, Rocket Stove. Et regardez ça comme ça fait joli là. Voilà. Ça va être beau. Hein. Et tous les œufs viennent de la poule qu'il y a derrière. La poule qui est derrière, c'est elle. Oh, elle s'est pris de jus, la pauvre. Et regardez comme on est bien là. Alors on est avec des amis. On va pas les montrer tout de suite, hein. Vous allez nous dire si vous vous rappelez cet endroit. On est chez qui, hein. Peut-être que vous vous rappelez la voix. La voix. Hop, hop. 4, 5, 6, et fais tirer, fais tirer. Trop cool.